Dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 3 tut 13 ciq kèní 17 ciq høq tashàì nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Muqlàng taqlap mø vl yv́ng kèní lashì daqì we vsvng angcè pè wa mø̀í nìnø muqlàng taqlap svng rvlv́ng lú nò we kagǿ gø mvvl. Rvgaq mvgung móng Moshií vbø̀ hàng yà ngà dø tiqdvchá vsvng angcè pè gø wedøni hà ngò we hǿm ràe. Pàwálv́m wani ang kaq kv́m vsvng í dv́ngte nø dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m dvpvt íe. Ang kaq kv́m vsvng kagǿ ínìgø màmvng nø dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m dvpvt angcè longza pè zí daqì høqshaq ni gvray nø rvgaq tø̀m vsvng kaq shóngshìe. Kadø íe wani gvrayí angcè pè rvgaq tø̀m svng dvzv́r daqà lòng nø rvgaq tø̀m svng kàngélv́m dvpvt mø̀í rvgaq tø̀m nø ang taqkèní gønshaq shvlutlv́m dvpvt mv̀ng íe. Gvray mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzv̀l we jejú laq tuq daq.